akuluakulu pomwe Malawi komanso nzika za maiko ena zikuyendesedwa cha uyoyo ku dziko la South Africa makamaka pomwe nzika zikumeneli zikuthamangitsa nzika za maiko ena kukhomedwanso msomali wina wake kuchoka ku Ulaya uko kukhoma nzika za dziko la Malawi komanso nzika za maiko enawo kuchokatu ku chigawo cha ku Africa ina nkumaza nkhani zake zikukhala bwanji chikuchitikanso ndi chani kapena chachitika chenechene ndi chani ayendethu makosana nkhani zake zosasangalatsa kwenikweni kutengeranso kuti Amalawi timatha kupita kumaiko aku Ulaya ku kasaka tonse popitiwira kumeneko ena timatha kupita kumeneko kukasaka maphunziro apamwamba komanso nthawi zina pomweno zakanika kuthandizira makamaka nkhani zokhuza moyo ku dziko la Malawi komanso mwina ku chigawo cha ku Africa pameneno anthu amatha kuganizira zona kuti titapita ku Ulaya uku titha kukhala ndi thandizo kumeneko ndeto makosana ku dziko la United Kingdom abweranso toni Somali okwiya kwambiri khoma nkhani yokhuzana ndi visa ikatodzi malamulo zokhwima osati masewera zomweno zikuchepesa mwayi wa nzika za dziko la Malawi komanso nzika za maiko ena kuchokatu ku Africa kupita kumene ku Mangalandeko ndakuti sizokhala zosotwa ayi dakale pano pa ku United Kingdom ko ngati ofuna kupita kumeneko kuti ungodusirako chabe sizoti ukakhala kumeneko ungodusa kupita dziko lina lake pano ukatsika airport ya kumenekoko ndikosintha kukwera ndege ina ayikaso rozi maincheso osati masewera kumeneko ayendethu kothawira pano pa ndege kulibiretu ena timakati kuthawira ku Joni uko ndege ku Joni nkhani zake ndi zimenezi zimene ambiri atiwerusa kale akhale tindi mapepa ovomerezeka kukhala kumeneko pano nkhani zake ndi zimene zikuyendera ambiri ndozitsata bwino nawonso ndende amene aku UK akunena zona kuti kati ufuna kupita kumenekoko ndondomeko zomwe zinaliko kalekale zokhuza ndi visa aziyikira ndithu malamulo okhwima kwambiri zomweno anthu ena anangati ndi njira yofuna kukaulesa nzika za maiko ena kuchokatu ku chigawo cha Africa andi pamene tiyankhula pano ndondomeko za visazo zigwiratu ntchito kumene after ndekuti aboma kumeneko atayikatu ndondomeko zokhwima zimene of course potengera ndi secretary wa Homeland UK ko amene watu ndi Shabana Mahumudi anafotokoza kunena zona kuti pali njira imodzi yokhwimisa chitetezo dziko lawo ndi pamene ayika ndondomeko ngati zimenezi. This government's plans will be to restore order and control to the border so we can be the open, tolerant and generous country that we know ourselves to be. Of course zimenezo ndi zina mwa zimene anayankhula makamaka pa nkhani yokhuza ndi chitetezo pa dziko limene la United Kingdom ndi maiko amene akhudzidwa ndi ndondomeko zokhwima zimenezo zimayika pa nkhani yokhuza ndi kupempha chilolezo kuti munthu upite ku dziko limene la UK akudusira ku dziko limene la UK maiko onse kuchokatu ku Africa alipo maiko okwana 33 kuphatikizapo ndi kuti dziko la Malawi ndi akunena zona kuti munthu akafuna kupanga apply visa upanga bwinobwino mano ndi kuti ukhala kupanga no scrutinize bwinobwino kutengeranso ndi dziko lomwe kuchokera ndi maiko ngati amene ali pa ndandanda mmeneko ndi kuzikhala kufufuza bwinobwino kuona zona kuti munthu akwanitsa bwinobwino zonse zofunikira komanso ma chances oti munthu we aukanire application imeneyo ndoti ndochuluka kwambiri kutengeranso imene akufotokoza akumazanena zona kuti anthu amene amachoka maiko amene akapitatu ku Mangalandeko amapeza zoti asintha zochita kumeneko kuti anthu amapita ngati akaphunzira skulu kumeneko kapito kwake amapeza zoti atembenunso chikwangwani kuyambatu kufunafuna zikalata zokhuza ndi asylum ngati zona kuti komwe akuchokerako kuli mavuto ena ake ndi afuna chitetezo chapadera ndi paja anthu amakhala akupasidwa moyo umenewo basi zikatero anthu amapeza zoti akhazikika ndi pa zifukwa zimene ndi zimene zapangitsa zona kuti kumeneko ayiketu malamulo okhwima ngati amene ndi akunena zona kuti ena amapita kumeneko kukagwira ntchito kani ma skilled amapeza kuti akapita kumeneko communication imakhalanso vuto lalikulu kwambiri Ingerezi chimapeza zoti anthu chikwapalasa kumeneko walemba ntchito kumavutika kuti alumikizane nawo anthu ndi akunena zona kuti munthu amene akupita ku Mangalandeko amene akupempha chilolezo choti atha kupita kumeneko kukagwira ntchito aonesese zona kuti Chingerezi ndi kaswiri amatha kuyankhula bwinobwino komanso kulemba zomveka bwinobwino kuti akapita kumeneko osati azikavutisana ndi anthu omulemba ntchito kumeneko ambaso kumuphunzitsa zina ndi zina amenezo akuti sakuzifuna ndi kumapanga apply visa kakupempha chilolezo chimenecho onesese zona kuti we Chingerezi chako ndicho tchakuka bwinobwino chomveka bwinobwino ndi mmene ndithu nkhani zake zikuyendera pano ndeno potengera ndi ma standards a CEFR mavisa amenewa a B1 wasunthatu kwayika pa B2 ndi mmene nkhani zake zikuyendera kumeneko komanso akuti sizakale zija zomanyamulatu hard copy ya passport chani lino umathamangathamanga ndi zimapepala m'manja chani zimene zodziwa kuti ayi panopa kwambiri akupanga consider magaya a e-passport letu kupekuta ambiri witsala bwino kuti e-passport kapena kuti electronic passport zijazo za makina pa computer komanso internet ndi zimene zikufunikira padakale panopa kumapanga apply zinthu zimene zozo kukhale zona kuti kutsatira bwinobwino komanso kumwe ukakhalako zimafunika ndithu ngati upita kumeneko nkhani zake ndi za biometric permit ya residence imeneyo amene ukakhalako zongopanga online basi osatiso zikavutikanso kuti kodini kuti achite kuimba foni achanchana kubwera ndani kumeneko zimene zozo azinkuona mu system wo ndi mmene ndithu zikufunikira
kumene kanito zovuta kwambiri kukhwimisa kuti chitetezo kumeneko kuti anthu asamangopeza zoti angopita mwachisawawa makasinthazo zochita akapita kumeneko ndende aponso nkhani yokhuzana ndi zakuchipatala chane ukhala ndi athandizo la chipatala kumeneko nkhani zake ndi zokhazokazo za biometrics zinazo kaya kudusa kumeneko kupita kumayiko ena uzikhala ndithu kuyang'anayang'ana wapadera ang'ana ndi chidwi ndithu kufufuza bwinobwino pachitika mwayi pamene uzipasidwa nomwayi kuti uthadusa kumeneko apita ku dziko limene kupita ndi mayiko amenewa amene akhuzidwa nkhani imeneyi Malawi ndikuti ndi mgulu limenelo monga metafotokoza kale ndi kuli china mtindi cha mayiko amenewa kuli Algeria, Cameroon, Democratic Republic of Congo, Republic of Congo pajani mayiko osiyana kuli Democratic maso Republic of the Congo kuliso dziko la Egypt kuli dziko la Eswatini kuli dziko la Eritrea kuli dziko la Ethiopia kuli dziko la Ghana kuli dziko la Gambia kuli dziko la Guinea Bissau kuliso Cote d'Ivoire kuli dziko la Kenya kuliso dziko la Lesotho dziko la Libya liliso mkulumo dziko la Nigeria nalonso ndikuti sanaliphonye pa mndandanda amene ndi madzaka lema Nigeria ali ngati mazombi kapena kuti maalien akuti kwambiri ndi anayikidwa pa blacklist chifukwa ambiri ndi maskele kuliso dziko la Liberia Rwanda ili pa mndandandawo Senegal Sierra Leone South Sudan Somalia maso magaza wa dziko la South Africa amene akuthamangitsa anzawo nawonso ali pa mndandanda amene Uganda nayonso ili pa mndandanda choka paenepo Tanzania sanaiphonye maso Zimbabwe ndena ndithu amayiko ndena ndithu mwa mayiko amene visa zawo kumeneko aziyang'ana ndi chidwi kwambiri sizachisawa kuti munthu onyamuka kuti ayende kukaphunzira ku UK ayende kusakasaka mwayi okagwira maganyo ku UK akuti panopa mwayi umenewo sophweka yayi ndiwo wapita and ku British High Commission kani ma relevant authorities okhoza ndi dziko limene la Britain kuti akupangire process imeneyi ane zake zimene zikumana nazo ndi akuti zingati zimenezi ndiye muna zona kuti ma restrictions amenewo ayikidwa mayiko amene wako Africa kuphatikizapo dziko limene la Malawi pano kuona bwinobwino muna zona kuti dziko limene la Britain ndi colonial master ya ena mwa mayiko amene wakuphatikizapo Malawi ndino muna zona kuti zika za dziko limene la Britain zikamafika ngati ku Malawi chani muna kwawo zazona kuti visa free zambirimbiri zija zonena kuti palibenso chikhomo china chiyonse chimene amakumana nacho pamene akufikatu mayiko ngati amene wakuphatikizapo dziko lathu la Malawi amafika ndithu mosavutika so it's high time zifunikiranso ma authorities onaso zinthu ngati zimene zizi ngati palibe ma conditions enake ofunikanso nawo kwakhoma ndi ma conditions enake iwo osali special kwenikweni yayi ifake tinaona kuti mayiko enake ku Africa kunoko awakiranso ma conditions a visa magazi amenewa ngati akupita kumeneko ayika ndithu ma condition abwino kuti nawonso asamaphwekese yayi asamangona ngati kuti ku Africa ndi kuti palibe amene ngatiuze chochita ifeyo titopanga china chiyonse kumene kuchako ngophweka titatitione bwinobwino zimene amachita magaya ku France makamaka ku mayiko amene apanga colonize mbuyomo ndi zosiyana kwambiri ndi amene amachitira magazi amene ma British aku France kuchako sanayike ma restrictions okhwima ngati amene wa nzika za mayiko amenewo ngati Burkina Faso ndena otero mbuyomo asanasempane asanapange kick out magazi amene wa aku France nzika sizimakumana ndi mavuto ochuluka makamaka popita kumeneko so izinso zitandize makamaka ma authorities adindo ku Malawi ofuna kuganizira nkhani yokhuzana ndi ma opportunities pangani create ma opportunities kuti ino anthu asamakhale akumavutika kumapita mayiko ena makalandira zitonso ngati amene akuchitira ku dziko la South Africa tandizana ndithu ndi private sector amene akuchitira zombe aja tandizireni amene aja osati kwayika misomali ayi akatero apanga create ma opportunities kuti ino anthu akhale akugwira ntchito kumeneko komanso kuthandizira economy ya dziko ife sector sofuna kuyiganizira bwinobwino kupanga empower zipatala zathu ya modern equipment kuonjezeranso ukadaulo makamaka pa maphunziro amagazi amene apanga zachipatala komanso maphunziro ni general kuwalimbikitsa kuti maphunziro akhale amphamvu zimenezo zitha kuthandizira kuti anthu ngati amene asamakhale akumatipezerera ngati mmene zomachitikira pamene papa anyways makosana nkhani zake ndi mmene zikuyendera zote mwini maganizo pa nkhani imeneyi makamaka pamene tikufotokoza zona kuti dziko la United Kingdom kapena kuti UK ayikato malamulo okhwima kwambiri a visa kapena kuti zilolezo zokaponda ku dziko limenelo la Britain nzika za dziko la Malawi komanso nzika za mayiko ena ngati maganizo amene tinawo titha kufotokoza comment section pamene tikamapereka kumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.